خليت بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا خليت بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا كلام ربنا هدايتنا عطاه جبريل على رسولنا كلام ربنا هدايتنا عطاه جبريل على رسولنا kekalkan Al-Quran sebagai imam kita semoga kembali di dalam petunjuknya kekalkan Al-Quran sebagai imam kita semoga kembali di dalam petunjuknya kalamullah hidayah bagi kita diberikan Jibril kepada Rasul kita kalamullah hidayah bagi kita diberikan Jibril kepada Rasul kita خليد بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا خليد بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا كلام ربنا هدايتنا عطاه جبريل على رسولنا كلام ربنا هدايتنا عطاه جبريل على رسولنا كلام ربنا على نور المصطفى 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 kekalkan Al-Quran sebagai imam kita semoga kembali di dalam petunjuknya kekalkan Al-Quran sebagai imam kita semoga kembali di dalam petunjuknya kalamullah hidayah bagi kita diberikan Jibril kepada Rasul kita kalamullah hidayah bagi kita diberikan Jibril kepada Rasul kita